Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepaîkeu hezie 23 kum 2022 dam mai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Election Commission of Indiame ne kepaîkeu hezie 1 kum 2022 mai ge mi haimena Indiaram ge lungme leine Aadhaar benai voter ID ze link tew ra lei ze penui ne kam gai de lei. Chipau luigum ze anui Zeme ramme haimena chi ra hangge voter ID benai Aadhaar ze link tew lume ne du misongga ze la lau lei, cheu leuse du tew makme hangge aigene nangnui haimena ze chitau gai de ra de lei. Election Commission of Indiame ne voter ID benai Aadhaar ze link tew ra hangge samria kaikeu gai lube luigum ze Indiaram ge lungme leine haimena voter ID benai Aadhaar number ze Form 6B ge link tew gai kam gai ra lei ze kacheu lei. Zai Election Commissionme ne sa ze Form 6B ge Aadhaar card ze voter ID ge entry tew gai lei mak ti zaina anui gu electoral roll ze delete tew ze tew ngga nu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme leine haimena chi ra hangge zai nting ze ning hereu gai ra hangge chaugume chuna riâ changbe voter ID ge Aadhaar link tew gai mak ze entry tew gai mak ze bamme mi nchui ge kahereube miduanggabe wang mak luage kelo ze anui ning hereu ze entry tew ra hangge rang gai de lei. Zai chirunne mak ze mi dage kahereube zai mau mak ze Election Commissionme ne anui gu voter ID zai roll ze delete tew tau ni lei dezaina anui India ge lung ze bam leuse du peruanggabe chang gai gu de lei. Chipau ziegene haimena anui Zeme leine chi ra hangge aige anui ze Form 6B ge Aadhaar ze voter ID ge entry tew gai ra hangge Election Commissionme ne rangbe luigum ze anui ning hereu ze tew kam gai ra hangge aipaube Zeme ma nsa du haimena dage share tew gai ra hangge nangnui haimena suage rang gai de lei. Zai Indiaram gu Election Commissionme ne Form 6B ge Aadhaar card voter ID ge entry tew ra hangge link tew gai ra hangge penui ne samria kaikeu gaibe ze kepaîkeu hezie 1 kum 2022 mai ge kai ni gu lei kagene luai rabe ting ze chuna riâ changbe chima ze lamui rei lei. Zai Aadhaar card ze voter ID ge entry tew gai ra hangge kechîng pau pai ma tewchi lak ma tat ze mi bam bambe election office gene du tewdui zai chirunne mak ze computer gu office zai computer gu dukan ramme gene du tewdui lei. Zai chuna ting smartphone pat time rahang heleu ma mi gu phone gene du aize Aadhaar benai voter ID entry tew rabe ze tewdui lei. Chipau ziegene haimena ze aigene nting ra hangge zai kelo ze tew le ra hangge rangtau gai de lei. Zai kedeirei dei di International Beauty Pageants of Miss Universe helui yibe zai heleu yibe kakelangbe kum 2022 kum 2021 zai tingtia mpuinung zai heleume meidi kereume za kezau ze helit ra hangge pei ma lei. Leuse du wang dai rabe kum 2023 ge International Beauty Pageants Miss Universe helui yibe zai heleu yibe kedeireime hangge kakelangbe ge mpuinung zai heleume meidime du kezau ze helit dui lei ze kacheu lei. Zai Miss Universe kum 2020 ge duibe pui Mexico mpui Andrea Meza ne sa ze, aigum ze pageantme ne kum 2023 ge Miss Universe kelang dai rabe ge mpuinung zai mpuimi meidime ze du kezau ra hangge zai helit ra hangge rule kahechibe teleu pa kai beibe ziegene pesui yibe sam pei gai de lei. Zai chirunne mak ze pa ne sa ze chuna mpuimi zai mpuinung ramme du penui kibaume ze ngau lu ze pageant zai Miss Universe ge kezau ze helit dui de lei ze kacheu lei. Zai Assam gu governmentme ne ndanai kepaîkeu hezie 21 kum 2022 ntak mai ge sa ze Manipur Tupul Railway Construction Camp ge Assam kau mina hang 16 tâtewme hemei meibe gene meichat nime hangge penui kangabe tew ze CM gu fund tew ze rangkâng ze peipat kai gu de lei ze kacheu lei. Zai chige hemei meibe gene mina hang 16me chaime hang runne rangkâng ze pei rambe mak ze kagene mina kahezamme hangge du pei gu lei ze kacheu lei. Zai ncheu hezie 30 kum 2022 mai ge Manipur Noney District Tupul Railway Construction Camp ge hemei meibe ge mina hang 21me Assam Morigaon District gene wang lei ze kacheu lei. Zai chige mina hang 16me worker tâtew ma chai di da leuse du mina hang mengeu ma ringpat ze penui ze nripat kai ze hezam gai ta lei ze kacheu lei. Zai chige Chief Minister gu relief fund tew ze Assam gu Cabinet Minister Chandra Mohan Patowary benai Pijush Hazarika ne Manipur Noney District Railway Construction Camp ge hemei meibe gene kahezamme mina hang mengeu hangge mina hangkat ge rangkâng 25,000, 25,000 pei gai. Zai chirunne mak ze chige chai dime mina hang 16me hangge penui kibaume dage mina hangkat ge rangkâng ze lak na lak na ze rangkâng lupat le rabe cheque ze penui dage peipat kai de lei ze sa lei. Zai FIFAme ne AIFF, All India Football Federationme ze international game nta rabe gene ban tew nibe changge Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court gene samram keu gai dai ze FIFAme je hingde kedibe kai beibe ziegene FIFAme ne All India Football Federationme je kedeirei dei di international game nta rabe gene ban tew ze nam ze bam ze kunta kak 48 mak na kunta kak 72 lungge FIFAme ne Indiame je ban tewbe ze lupat dai nu de lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur ge security forceme ne UNLF, United National Liberation Front, hênamkiangna mina hangname je pebâm kechâm châmbe gene penui ne operation tewbe gene nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai chige Manipur security forceme ne UNLF hênamkiangna mina hangname je nîmbe ze Manipur Hiyanglam benai Kakching District gene nîm lei ze sa lei. Zai Manipur ge henai kum kum 2022 Pineapple Festival tingrangchi gu hengi kahengibe ge beauty pageantme ne Miss Pineapple Queen kum 2022 gu title Manipur ge penui ne organize tew gaibe ge railangbe Miss Pineapple Queen kum 2022 gu title ngau nibe pui ze Nemnunhoi Khongsai ne ngau ni de lei ze sa lei. Zai henai kum kum 2022 Miss Pineapple gu title ngaube pui ze Nemnunhoi ze Lungthing Klo, Saikul, Manipur, Kangpokpi District gene lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge Pineapple Festival tingrangchi gu hengi ze hezie kena ne West Imphal gene tat ra hangge kilometer 45 riabe Manipur Bunglo Klo, Churachandpur District gene kahengi de lei ze kacheu lei. Zai kum 2022 gu Miss Pineapple helui yibe kahelietbe ge first runner up ge ze Ningjaikem Baite ne ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai second runner up ge ze Irengbam Pinky ne ngau de lei ze kacheu lei. Zai chige penui hangge heto hî peibe tak Miss Pineapple ngaube pui hangge chang 50 pei, zai first runner up ngaube pui hangge chang 40 pei, zai second runner up ngaube pui hangge chang 30 pei, zai subtitle ngaume leine hangge chang 7 chang 7 ze pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Chineseme gu hedui henei liam ze Yongwang 5 kacheube ze chuna Sri Lanka benai India gu kedei kage sungkling bamme ge guchang de lei ze kacheu lei. Zai chipaube ndeu ge Indiame ne Chiname nai Sri Lankame ze penui suiyi ma lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne sa ze Sri Lanka benai India kage penui gu hedui henei liam teigu kaibe ze scientific research hang ne teigu kai lei ze kacheu lei. Kane US gu Defense Departmentme ne sa ze penui gu satellite gene chi Chiname gu hedui henei liam lungge pie gai dege chipau lungge ze Command of China People Liberation Army, PLA chipaîme ramme misongga ze lamui lei ze kacheu lei. Zai US gu Defense Departmentme ne sa dai ze chi Sri Lanka benai India kage sungkling bam ge Chiname gu hedui henei teiwang aibe ze Chiname ne penui gu satellite pe peirei airspace station ge satellite bambe ze teitatew seu rabe hanggene teiwang gai chi runne mak ze penui gu missile launcher ze ndaigum ze kap ra mei kacheube tak ze kap rabe tak ramme ze pie rabe hanggene chi Sri Lanka benai India kage penui gu hedui henei liam ze teiwang gai kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene USme nai Indiame ne Sri Lankame je chige Chiname gu hedui henei liam ze teiwang gai mera hangge nam tesang bei ze kagene peu mak zai seu mak ze Sri Lankame ne Chiname gu rangkâng hekum pung ze bam ziegene Chiname gu hedui henei liam ze chige teiwang gai ra hangge lun gai beibe ziegene Sri Lankame je Indiame nai USme penui lung i ma ze lamui lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu zie 23 kum 2022 dam mai tingchu gu Zeme ma nsa loi gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai haimena ze hegî gu Zeme ma nsa du pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei.